Manusia akan melihat berbagai-bagai fitnah dan kejadian-kejadian yang mungkin tidak disaksikan oleh generasi sebelum daripada kita. Sehari dua lagi, dunia akan menyambut angka baru bagi bilangan tahun, iaitu 2023. Ramai orang kita akan lihat berpesta kerana berjaya menghabiskan kononnya tahun 2022 dan menyambut 2023 dalam kiraan Masihi. Ramai yang akan berhimpun dengan perhimpunan yang besar di seluruh dunia dan merayakannya. Kita bersetuju dengan keputusan yang dibuat oleh kerajaan pusat untuk tidak mengadakan sambutan tahun ini dengan alasan keadaan ekonomi bagi negara ini. Bahkan kita menambah bahawasanya kebanyakan sambutan tahun baru yang dilakukan di negara ini atau di luar daripada negara ini tidak banyak membawa manfaat kepada kehidupan manusia. Bahkan hanya sia-sia pada waktu dan harta. Mungkin juga membawa manusia melakukan perkara-perkara yang tidak wajar di dalam menghargai jangka hayat dan umur yang telah Tuhan tambahkan untuk mereka. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah, sama ada tahun baru hadir atau ia tidak hadir, sama ada angka itu berubah ataupun tidak berubah, saban detik, saat, minit dan waktu usia kita bertambah. Bagi setiap penambahan usia kita mendekatkan kita pada tarikh kematian yang telah Allah Subhanahu wa taala tetapkan bagi setiap diri di antara kita. Tidaklah banyak bedanya antara kita dan manusia yang menunggu hukuman mati untuk ia dijatuhkan hukuman kematian ke atasnya. Yang membedakannya hanyalah dia telah diberitahu tarikh hukumannya, sedangkan kita tidak diberitahu. Selain daripada itu, kita sama dengannya. Setiap waktu yang bertambah, hari yang bertambah, menambahkan dekatnya kita kepada saat pengakhiran kita, yang kita tidak tahu bilakah ia akan berakhir. Jika manusia insaf hal itu, mereka tidak berpesta dengan kedatangan saat yang baru, bahkan mereka akan merasakan kebimbangan tentang nasib yang akan mereka temui apabila saat pengakhiran mereka telah sampai. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah, dengan bertambah tuanya dunia, bertambahnya usia alam ini, manusia akan melihat berbagai-bagai fitnah dan kejadian-kejadian yang mungkin tidak disaksikan oleh generasi sebelum daripada kita. Penambahan umur dunia tidak menambahkan melainkan banyaknya kejadian-kejadian yang menjadi fitnah dan kekacauan terhadap kehidupan dan agama manusia itu sendiri. Banyak perkara-perkara yang akan bertambah mengelirukan manusia. Banyak pertimbangan-pertimbangan yang akan merubah yang benar menjadi salah, yang salah menjadi benar. Lihat saja isu LGBT. Hampir keseluruhan dunia ini
tidak lagi berani menudingnya sebagai suatu perkara yang salah. Bahkan mereka yang menyatakan salah itu juga berhati-hati untuk mengkritik isu ini. Di barat, ia telah menjadi seakan-akan salah satu nilai yang diterima atas nama kebebasan hak manusia memilih. Sehingga manusia gagal membedakan jantina antara mereka. Demikian isu demi isu dalam kehidupan manusia, rasuah akan dianggap sesuatu yang normal nanti. Mengambil harta orang akan diberikan pembelaan. Yang berbicara tentang rasuah akhirnya berubah, mereka juga mempunyai pendekatan yang lain demi kehendak diri masing-masing. Abdullah ibn Mas'ud mengingatkan kita tentang hal ini, bahawasanya fitnah akan berlaku di dalam hidup manusia, sehingga manusia tidak dapat lagi membedakan antara yang sunnah dengan yang tidak yang sunnah. Bid'ah akan dianggap sunnah, sunnah dianggap asing dalam kehidupan manusia, baik dianggap buruk, dan demikian sebaliknya. Kata Abdullah bin Mas'ud dalam riwayat Al-Imam Ad-Darimi, diriwayatkan juga oleh Al-Hakim dan selainnya, dia menyatakan bahawasanya, kaifa antum idza labisatkum fitnah yahrumu fiha al-kabir wa yarbu fiha as-saghir wa yattakhidhuha an-nasu sunnah fa idza ghuyirat qalu ghuyyirati sunnah wa fi riwayatin qalu hadha munkar. Kata Abdullah bin Mas'ud, apa akan terjadi kepada kamu nanti apabila kamu semua diliputi oleh fitnah, sehingga yang tua telah tua di dalam fitnah, tua dalam kesalahan, yang kecil membesar di dalam kesalahan. Fitnah itu dianggap oleh manusia sebagai sunnah, diambil sebagai sunnah, sehingga apabila ia diubah, maka akan dikata telah diubah sunnah. Di dalam riwayat yang lain dikatakan telah berlaku kemungkaran, ini mungkar. Orang bertanya Abdullah bin Mas'ud, berdasarkan riwayat ini kemungkinan besar Abdullah bin Mas'ud mendengar ini daripada Nabi, kerana mustahil ia mempunyai ilmu yang seperti ini. Abdullah bin Mas'ud ditanya, mata zalika ya Aba Abdurrahman, bila hal itu berlaku wahai Aba Abdurrahman, yakni gelaran Abdullah bin Mas'ud. Kata Abdullah bin Mas'ud, idza kasurat qura'ukum wa qallat fuqaha'ukum, apabila ramainya pembaca-pembaca kamu tetapi sedikit orang-orang yang benar faqih, benar-benar memahami inti kandungan agama. Ramai yang boleh menyebut teks agama, tapi tak ramai yang benar-benar faqih memahami agama. Wa kasurat umara'ukum, banyaknya pemimpin-pemimpin kamu, banyaknya orang politik kamu. Wa qallat umanaukum, sedikit pula orang-orang yang amanah di kalangan kamu. Wal tumisatid dunya bi'amalil akhirah, dan dicari dunia dengan amalan akhirat. Orang memperkatakan tentang agama, berpakaian agama, menangis dengan tangisan agama, bukan kerana agama, tetapi kerana habuan dunia dan kedudukan dunia yang dicari. Inilah fitnah yang akan dihadapi oleh manusia di dalam kehidupan beragama. Di dalam hadis yang lain, Nabi SAW menyebut, baginda SAW dalam riwayat Ahmad dan diriwayatkan juga oleh Al-Bazzar dan selainnya, Ibn Majah juga, Nabi SAW menyatakan, sayati 'alan nas sanawatun khadda'at
akan datang kepada manusia tahun-tahun yang menipu. Yusaddaqu fiha al-kadhibu wa yukadzabu fiha as-sadiqu wa yu'tamanu fiha al-kha'inu wa yukhawwanu fiha al-amin wa yantiqu fiha ar-ruwaybidah. Qila wa ma ar-ruwaybidah? Qala ar-rajulu at-tafih fi amri al-'ammah. Nabi SAW menyatakan akan datang kepada manusia tahun-tahun yang menipu mereka. Ketika itu, orang yang benar, orang yang dusta dikatakan benar. Pendusta akan dikatakan seorang yang benar akan dikatakan dusta, yang amanah dikatakan khianat, yang khianat dikatakan amanah, dan akan berbicara ar-ruwaybidah. Nabi SAW ditanya, wa mar ruwaybidatu ya Rasulullah? Apa itu ruwaybidah wahai Rasulullah? Nabi menyatakan ar-rajulu tafih fi amril 'ammah. Dan sebagian riwayat ar-rajulu tafih yatakallamu atau al-tafihu yatakallamu fil amril 'ammah. Orang yang selekeh tetapi bercakap di dalam urusan awam. Orang yang tidak ada standard yang sepatutnya menguruskan orang awam. Yang khianat harta awam, menguruskan harta awam. Yang jahil tampil memperkatakan hukum hakam syarak. Yang tidak tahu tentang agama dijemput untuk berbicara hukum hakam agama. Sanawatun khadda'at, tahun-tahun yang menipu, kata Nabi SAW. Dan manusia akan menghadapi hal ini. Di dalam riwayat Al-Imam Tirmizi, Nabi SAW menyatakan, ya'ti 'alan nas zamanun as-sabiru 'ala dinihi kal-qabiti 'alal jamr. Akan datang kepada manusia zaman, masa yang mana orang yang sabar memegang agamanya seperti seseorang yang memegang bara api. Untuk memperkatakan agama sebagai satu entertainment, sebagai satu hiburan lawak jenaka, untuk membolehkan orang bergurau senda, mungkin ramai yang boleh melakukannya. Tetapi untuk memperkatakan agama seperti yang diperkatakan oleh Nabi, seperti yang dibawa oleh Nabi, seperti yang dibawa oleh para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in, golongan salafus salih, tidak ramai yang sanggup untuk melakukan hal itu. Bahkan dia akan dianggap sebagai asing apabila memperkatakan tentang sunnah dan mempertahankan sunnah yang menjadi amalan Nabi SAW. Di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Muslim, seperti mana yang kita tahu, baginda SAW menyatakan, bada al-islamu ghariba wa sayaudu ghariba kama bada. Islam itu datangnya asing, dianggap pelik, dan akan kembali dalam keadaan asing seperti mana ia bermula. Fatuba lil ghuraba, dan untunglah orang-orang yang dianggap asing. Dalam riwayat Imam Ahmad dalam Musnad, ditanya Nabi SAW, manil ghuraba? Siapakah yang asing itu wahai Rasulullah? Siapakah golongan yang dianggap asing itu Rasulullah? Nabi menyatakan, unasun salihun fi unasin su'in kathir, man ya'sihim aktharu mimman yuti'uhum. Manusia yang saleh, yang hidup pada manusia yang kebanyakannya buruk, orang yang menyokong mereka lebih sedikit dibandingkan orang yang menentang mereka. Hadirin Jumaat yang dirahmati Allah,
menyadari hakikat yang seperti ini, marilah kita semua menyiapkan diri dan perasaan kita bahawasanya kita menghadapi hari-hari yang mendatang. Benar, ke tahun baru boleh untuk kita jadikan manfaat dalam menyusun pekerjaan kita. Allah Subhanahu wa taala menyebut dalam Al-Quran, inna iddatash syuhuri 'indallahi 12 syahran fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum. Sesungguhnya bilangan bulan-bulan di sisi Allah ialah 12 bulan di dalam kitab Allah pada hari penciptaan langit dan bumi. 4 daripadanya ialah bulan yang diharamkan. Kita mengambil ruang itu untuk kita semua menyusun kerja kita bagi tahun yang akan datang, kerana kalaulah itulah penyusunan yang manusia aturkan, supaya yang lepas yang kita lalui lebih baik di hadapan yang akan kita lakukan. Innallah, kata Nabi, innallaha yuhibbu idza amila amalan ahadukum an yudqinahu. Allah suka apabila seseorang mengamalkan satu amalan, satu kerja, buat satu kerja, dia bersungguh-sungguh dan tekun dengan kerjanya. Akhirnya, marilah sama-sama kita ingat apa yang Allah nyatakan dalam Al-Quran. Ya ayyuhalladzina amanu, ya ayyuhalladzina amanu attaqullah wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullah innallaha khabirun bima ta'malun. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah, dan setiap diri lihatlah apa yang telah ia sediakan untuk menghadapi hari esok. Bertakwalah kepada Allah, sesungguhnya Allah sangat meliputi pengetahuannya atas apa yang kamu kerjakan.